Pinasinggadan ni Police Senior Superintendent Eduardo Dupali Jr. nga agtultuloy latta iti sayang katdang investigasyon maipapantipan nakapapatay ni Barangay Captain Wilfredo Terago ken ni SP Otto Romer Reboldela nga naaramid mismo iti provincial capital. Adda iti agsinang aramiden da nga pinag-imbestigasyon iti baet iti Terago ken Reboldela. Nag-create tayo iti Special Investigation Task Group nga idadauluan ti Provincial Officer ti Criminal Investigation and Detection Team ti Ilocos ni Chief Inspector Arbel Mercolio. Kat itatay adda iti naaramid nga case conference tapno ti kastagat maamuan no anya dagiti development no progress ti investigation. Kat adda pay dagiti daduma nga nakita tayo tatay nga pagkurkurangan ti naala nga investigasyon iso manan daya iti requirements kada iti investigador nga aramiden da. Impanamnaman na pa nga mairuwar into Lunes, April 18, 2011. Iti resulta iti investigasyon da. Ket ita nga nakunana pay nga no sino ti rumwar nga adda basol na ket iso iti masampahan iti kaso. Gamin iti task group nga nabukal tayo ket saan lang nga datoy panig iti ni SP Otto Reboldela iti maalala iti investigasyon na no di pati iti side ni Barangay Captain Terago ket alalaan tayo dagiti impormasyon dagiti testigos tapos tikas na ket kita tayo nga nalaing no anya dagiti napasamak. Urayan tayo kuma dagiti resulta iti investigation dati aramiden nga investigation dati Special Investigation Task Group tayo ket impartial kaya nang sawen awan iti panigan dati task group. No sino di nagbasol no dagitoy PNP ti nagbasol dagitoy iti kailangan nga madusa ket no dito mat parte ni Barangay Captain Terago ket isu da iti mapilaan mo iti kaso. Para iti Press Corps, Ryan Pardo.